بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور وفرض علينا فيه الصيام والصلاه والسلام على اشرف الانام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين هنفا ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة صدق الله العظيم جماعة <سؤال> <سؤال> tarwih yang dimuliakan dan dirahmati Allah Alhamdulillah Bersyukur kita kepada Allah yang tak terhingga Pada malam yang berbahagia dan berberkah ini Setelah dua tahun berturut-turut kita diuji oleh Allah dengan tidak berkesempatan secara maksimal hadir di masjid untuk memakmurkan meramaikan masjid Allah khususnya di bulan Ramadan seperti yang kita pahami karena apa yang menimpa dunia menimpa negara kita munculnya yang dinamakan pandemi alhamdulillah pada malam yang berbahagia ini kita diizinkan oleh Allah hadir berkumpul dan bersilaturrahim di bulan Ramadan 1443 Hijriah tahun ini Alhamdulillah summa alhamdulillah Jamaah sekalian ayat yang kita bacakan tadi firman Allah dari surah Al-Bayyinah Allah berfirman Wa man umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahud-dina hunafa'a Wa man umiru illa liyabudullah Dan tidaklah mereka diperintahkan kecuali untuk beribadah kepada Allah Ayat ini menegaskan bahwa tugas kita sebagai hamba, tugas kita sebagai hamba, hadirnya kita dalam kehidupan dunia ini adalah untuk beribadah. Tugas kita hanya untuk beribadah. berarti seluruh apa yang kita lakukan baik itu nampak pekerjaan dunia lebih-lebih itu memang pekerjaan akhirat logikanya harus bernilai ibadah makanya pada kalimat selanjutnya Suatu perbuatan akan dinilai oleh Allah sebagai ibadah apabila hadir dua unsur. Sehingga perbuatan yang kita anggap itu ibadah akan diterima oleh Allah. Apa yang pertama? Muklisina lahuddina. Ikhlas las dalam menjalankan agama Bahwa kita mengerjakan suatu pekerjaan itu murni karena Allah Maksudnya apa? Berarti berkaitan niat Yang membedakan Adat dan ibadah terletak pada niat Innamal a'malu bin niat Sesungguhnya amal perbuatan itu Amal ibadah itu Hanyalah yang disertai niat Tanpa niat bukan ibadah namanya Tadi kita sigung Lalu bagaimana caranya kita menformulasi Bahawa seluruh apa yang kita lakukan Bisa bernilai ibadah Karena tadi konsepnya bilang semua yang kita lakukan harus bernilai ibadah. Bagaimana caranya? Ayat pertama dari surah pertama dari Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Itulah teorinya. Supaya seluruh apa yang kita lakukan dapat bernilai ibadah, gunakan konsep basmalah. Bismillah Maksudnya apa? Bismillahirrahmanirrahim Diawali huruf ba Kalau diartikan dengan nama Allah Yang meha pengasih lagi penyayang Kenapa huruf ba di sini terletak pada awal kalimat? Bukan kebiasaannya itu huruf ba terletak di pertengahan kalimat, karena berfungsi menyambung kata yang satu dengan kata yang berikutnya. Anak-anak kita di pesantren biasa mengistilahkan itu, salah satu huruf atap kata sambung. Menurut ahli tafsir, sebenarnya itu huruf ba. hakikatnya pertengahan kalimat. Sebelum huruf ba di situ ada kata-kata sebelumnya. Jadi seakan-akan di situ titik-titik dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu titik-titik terserah isinya apa. Apakah berkaitan pekerjaan dunia atau memang itu nampak pekerjaan akhirat apapun itu sambungannya bismillah dengan nama Allah contoh menjadi seorang pedagang dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi penyayang menjadi seorang pegawai negeri sipil dengan nama Allah menjadi seorang wartawan dengan nama Allah menjadi seorang TNI Polri dengan nama Allah menjadi apa saja dia berangkat dengan nama Allah dengan niat untuk mencapai rahman dan rahimnya Allah maka itu adalah ibadah jangan terlalu cepat kita menuduh orang yang sibuk dagang di pasar orang yang sibuk mencari harta duduk di kantoran Lalu kita berkesimpulan itu cuma dunia yang dikejar, sibuk urusan dunia, tunggu dulu. Yang menentukan dunia atau tidak niatnya. Mungkin ada orang nampak sibuk mencari harta, mati-matian mencari harta, tapi niatnya apa? Ya Allah. Saya mencari harta Supaya hambamu bisa menjadi hamba yang terbaik Bukankah nabimu sendiri yang katakan Al-yadul ulia khairum min al-yadis sufla Tangan yang di atas itu lebih baik daripada tangan yang di bawah Maksudnya memberi lebih baik daripada menerima Ya Allah selama ini aku yang tangan di bawah Aku juga ingin ya Allah menjadi tangan yang di atas Maka aku mencari harta Semoga bisa menjadi tangan yang di atas Ya Allah Aku juga ingin berwakaf di masjid Aku juga ingin menanamkan saham untuk akhirat Ya Allah Hambamu ini rindu mengunjungi Baitullah Hambamu ini juga ingin haji Dan seterusnya niatnya untuk mencari reda Allah maka sesungguhnya itu adalah ibadah. Mungkin serupa tapi tidak sama. Ada orang gayanya sama, sibuk juga cari harta. Tapi ketika ditanya, kok bapak mati-matian kerja ya? Mati-matian cari harta. Dia bilang apa? Memang sengaja supaya menjadi orang kaya. Untuk apa? Supaya kita dihormati-hormati orang. Karena kalau kita miskin, nak pandang enteng ke orang. Saya mau kaya supaya kita dihormati. Berarti tujuannya mencari harta at-takasur wa atta hanya untuk memperbanyak harta kemudian untuk membangga-banggakan diri. Kemudian berbicara tentang niat itu tadi. Beda hadirin kita berbicara niat ibadah khasa dan ibadah ammah. Kalau ibadah khasa, ibadah yang sifatnya khusus, salat, zakat, puasa, haji. Ibadah yang begini menyatakan niatnya harus terkandung tiga unsur. Pertama al-kasdu, sengaja melakukan itu perbuatan. Yang kedua at-ta'yin, penentuan, tentukan yang kamu lakukan apa? Kemudian yang ketiga al-idhafatu ila Allah, penyandaran kepada Allah. Misalnya kita mau puasa. Kita niat, saya berniat puasa, berarti sudah al-kasdu. Tentukan puasa apa? Puasa Ramadan di tahun ini, di bulan Ramadan tahun ini. Lalu ditutup al-idhafatu ila Allah lillahi ta'ala. Itu harus terkandung. Apakah itu nanti dipahami sebagai rukun atau dipahami sebagai syarat? Dua-duanya dibenarkan. Karena memang yang ditunjukkan Nabi yang namanya niat sesuatu yang harus ada. Persoalan itu dipahami rukun atau syarat sah? Dua-duanya dibenarkan. Itu namanya fikih Puasa Insya Allah Malam ini kita sudah boleh berniat puasa Jangan sampai kita tidak berniat sebelum terbit fajar Dan niat puasa bisa berulang-ulang Malam <tuh> yubayyiti siyama kabbal fajri, falas siyama Siapa orang yang tidak berniat puasa sebelum terbit fajar, maka tiada puasa baginya. Jadi, sebentar kita bisa berniat. Menurut fatwa Imam Syafi'i, sebagai bentuk kehati-hatian dianjurkan pada malam pertama Ramadan, langsung nyatakan niat satu bulan. Ya Allah, saya berniat berpuasa satu bulan penuh di bulan Ramadan tahun ini lillahi taala. Disamping diperintahkan untuk berniat pada setiap malamnya. Untuk apa? Ihtiyatan kehati-hatian. Jangan sampai terjadi pada malam-malam berikutnya kelupaan, lupa untuk berniat, maka sudah terwakili niatnya pada malam pertama Ramadan ketika akan memasuki ibadah puasa. Hadirin jamaah insyaAllah dimuliakan dan dirahmati Allah. InsyaAllah semoga Allah mengizinkan kita melanjutkan sebentar subuh. Kita diberi kesehatan mujahadah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah Berkaitan lanjutan pembahasan kaitannya tentang apa yang kita bicarakan sebentar subuh kita akan lanjutkan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.